Нываивад адӕймаджы царды ахсджиаг бынат ахсы. Бирӕ сты йӕ архайджытӕ, алчидӕр сӕ йӕхирдыгонау ӕмбары цард, мӕ ӕрдзы аивдзинад ӕмӕ йӕ ӕвдисы йе сфӕлдыстады кӕттагӕй пайда кӕнгӕйӕ. Аивад йӕ удӕй кӕмӕн цӕуы ӕмӕ дзы йӕ алыварсуӕвӕг адӕмы зӕрдӕтӕ чи рухс кӕны, уыдонӕй сӕ иу у Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Бигъуылаты Рудольф. Уый зӕрхорз нӕ знаг телекӕсджытӕ эфиры нӕ радон алӕвӕрд Аивады тых. Рудольфы ныййарджыты нӕ фӕндыд, цӕмӕй сӕ фырт нываивады фӕндагыл ацыдаид, фӕлӕ ӕвзыгъд лӕппу йӕ фӕнд кӕронмӕ акодта, нӕ ныууагъта йӕ равзаргӕ дӕсныйад. Мӕ ныййарджытӕ хатгай дӕр нӕ кодтой, цы у, куыд у, фӕлӕ ӕз никуы ницӕмӕй хъуаг ницӕмӕй уыдтӕн. Алцыдӕр мын фаг кодта. Препятствийтӕ мын нал ӕвӕрдтой. Раздӕр уыдис, скъола ссыд, препятствий уыдис. Нӕ фӕндыдис ӕмӕ ӕз бахаудаин Цхинвалы училищемӕ. Даже мӕ фыд йӕ зонгӕтӕм фӕдзырдта, ӕмӕ мын двойкӕтӕ нывӕрдта, уый мӕ мӕ ма Кӕсойты Лаврент мын мӕ творчество бирӕ, ну, баххуыс мын кодта. Ен театры куы куыстон, та мын баххуыс кодта. Абайты Нодар, Тадёзович кӕсы, тынг хорз нывгӕнӕг. Налавӕрды хъайтар 12 азы дӕргъы ӕнтыстджынӕй архайдта спорты къабазы дӕр. Уыдис ын стыр ӕнтыстытӕ, фӕлӕ нываивады тых разынд фидардӕр. Ныууагъта спорт, мӕ сӕрӕй аныгъуылд аивады диссаджы дунейы. Чаг мын лӕвӕди спорт, фӕлӕ стӕй рахатыдтӕн, что аивадмӕ гӕнӕнимӕ мӕ аппарӕн мӕнӕ Санкт-Петербургы фсады фӕстӕ куы тренировкӕ кодтон, банкъардтон. Лӕппутӕ ныв кӕнынц, сбортӕ ма ссыдтӕ, сбортӕ ссыдтӕ, уыдон ныв кӕнынц, дӕу дӕр фӕнды ныв кӕнын, дӕуӕн фадат нӕй. Мӕсты йӕ бамбӕрстон, что фылдӕр мӕ нӕ хъӕуы. Мӕ цъус аиуырдӕм кодтон спорт, мӕ райдыдтон мӕхиуыл кусын, ӕз поступать кодтон. Зӕй дзӕбӕх хъуыды кӕнын, ортӕй хатт Кутаисы уыдыстӕм, нӕ, мын гыццыл этюдник уыдис, мӕ Дед уыдис пленер, уыди всесоюзный пленер. Мӕ Кутаисы дӕр, ну, тренировкӕ тетты фӕстӕ чи уыдис ахӕм филармония, нӕм джах оркестр сагъта. Зӕронд Кутаисы афтӕ. Вот. Мӕ ныв кодтон. Мӕ даже художниктимӕ базонгӕ дӕн иу питераг нал ис нывгӕнӕг Завен Аршавкуни тынг известный адӕймаг у. Бигъуылаты Рудольфы хъӕздыг миддуне ирдӕрдзыны йӕ куыстыты. Йе сфӕлдыстадон архайд нӕ уыд ӕнцон, фӕлӕ архайдта, кӕд-иу ныууагъта йӕ куыст, уӕддӕр ныв кӕныны аивадмӕ уарзондзинад кодта йӕ кӕнон, фӕстӕмӕ йӕ йӕхимӕ лвӕста. Хӕст райдыдта афтӕ, ӕмбӕлцӕттӕ. Кӕсазы 90-ты годы уыди афтӕ иу сентябрь, по-моему, афтӕ. Училище райдыдтон кусын, горӕт бацахстой, фӕстӕмӕ мӕ ссӕуын хъуыди, фӕлӕ мӕм худинаг касти, куыд ассӕуон, афтӕ лӕппуты куыд ныууадзон. Афтӕ баззадтӕн дӕсазы. 92 годы хӕст куы фӕцис, уӕд мӕм уӕд ма уыдис уыцы нывтӕ. Мӕсты йӕ цъусгӕ банкъардтон, что ницы пайда у, мӕ повторять кӕнай, мӕ кӕнӕ рӕгъмӕ хӕссай. Хуыздӕр у мӕн код кӕнай. Фӕлӕ адӕмы ноджы кӕнай мӕнӕ Цхуырбаты Тамерланимӕ иумӕ куыстам. Мӕ загътам афтӕ, махӕн ис нӕхи фӕндаг, аивад. Мӕ нывтӕ куы фесӕфтысты, уӕд ӕз мӕ къухмӕ кист нал систон иу цыппар азы афтӕ. Ну, стӕр ацъӕли афтӕ мидӕгӕй. Стӕй та райдыдтон. Рудольф дзӕвгар рӕстӕджы цард Санкт-Петербурджы, фӕлӕ нывгӕнджыты куыст нӕ ныууагъта. Налӕвӕрды хъайтары йӕ фыдыбӕстӕмӕ ӕгӕрон уарзондзинад ӕдзухдӕр йӕхимӕ лвӕста, мӕ фӕстӕмӕ рыздӕхт йӕ уарзон горӕт Цхинвалмӕ. Двухтысячный азтӕ, фӕлӕ куыстон дӕ дизайнерӕй куыстон. Стӕй мӕ мӕхи фирмӕ дӕр уыди. Ну, сӕрд куыд кодта, кӕсын хъӕуы. Куыд художник куыд у, хъӕуы, уӕдта приглашать кӕныс, бакуыстай. Стӕй та дӕ ферох кодтой, стӕй та дӕ приглашать кодтой, бакуыстай, а постоянный куыст нӕ. Айхуызӕн разӕст мастерской мӕн нӕ уыдис. Уым мӕн нӕ уыди. Иу гыццыл мастерской мын уыди. Афтӕ нӕ зӕгъӕм, мӕ мын аивады уыди стыр проблемӕтӕ нӕ уыдис. Нормально уыдтӕн. Кӕддӕр мын кодтой, хонезӕн алы хатт дӕр мӕ приглашал, выставкӕтӕм иу. Фӕлӕ гыццыл куы уыди, нӕ мӕ сӕмӕз райсдзӕн стыр, стырдӕр уфадон. Секция живописи дӕм алы аз дӕр ола тысяча адӕймаги молодой теттӕмӕ. Приоритеты дам молодежь. Мӕ фӕнды сӕмӕ цусы стырдӕр куыстытӕ саразон. Ерысӕмӕ мӕ нашы куыстмӕ мастерской сарызтон, тыххӕй мӕ сыхагмӕ башыдтӕн, ӕрвӕхтон мӕ мурдыги ракастӕн. Ӕрдзы хъӕуы удӕнкъарӕн, йӕ рӕсугъддзинад ӕмбарын мӕ уарзын, аргъ ын кӕнын. Арф мӕ мидисджын хъуыды загъта йӕ рӕстӕджы зындгонд уырыссаг нывгӕнӕг Исаак Левитан. Бигъуылаты Рудольфӕн дӕр йӕ ахаст райгуырӕн бӕстӕмӕ, ӕрдзмӕ иузӕрдион у. Мӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕ ирдӕй равдыста йӕ нывты дӕр. Фыццагӕй этюдчы саразын байдайын ӕмӕ гӕнӕнимӕ этюд фӕуон. Кӕннод ӕз повторю. Ну, этюд этюдӕй баззади ме стиль бакусын байдайын. Уже картина ме ракӕнын байдайын вот афтӕ. Мӕн, допустим, мӕн ашын афтӕ. Фӕсӕсыдтӕн мӕ рӕсугъд федтон, Псковы ӕрдӕм фӕсӕсыдтӕн. Ӕрлӕууыдтӕн, этюдтӕ сарӕзтон, мӕ цӕсти бакуыстон. Мӕнӕ лодкатӕ кӕсу, мӕнӕ кӕм ис лодкатӕ. Уый дӕр афтӕ, уый дӕр иу бынатӕй сты, иу. Уӕлӕ уым ис подсолнухтӕ, уӕлӕ уӕлейӕ ис. Мӕлхсӕз азы фӕкуыстон. Ен бирӕ мӕ дам ши, не? Мӕ ничи ис. Ничи ис, не? Фӕлӕ ӕхсӕз азы фӕкуыстон. Уым Ван Гог портрет дӕр уыди, алцы дӕр афтӕ, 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 афтӕ мӕ ссыдтӕн, ӕфсысы дӕр мӕ мӕ зӕрдӕмӕ Фӕлӕ уӕдмӕ та нӕ ссыди мӕ зӕрдӕмӕ. Бирӕ хатт вӕййӕм байдӕн музыкӕмӕ, фӕхъусын байдӕн. Ӕз в основном афтӕ расположенный дӕн. Афтӕ зӕгъон, мӕ классический нӕ уарзын классикӕмӕ дӕр. Чи радион щедрин тет нӕ фӕхъусын байдӕн, фӕлӕ нӕ афтӕ мӕн ис метал рок та меттӕ фӕхъусын байдӕн. Мӕ сӕрмӕ мырсӕн байдӕн, мӕ райсын байдӕн, мӕ райдӕн кусын. Афтӕ фӕхъусын. Иу ӕртӕ сахат, дыууӕ сахат сты райдӕн кусын. Кармены фӕстӕ куыннӕ хъуамӕ цыдыл лӕг Щедрина ныхӕн. Бирӕ ис хорз нывгӕнджытӕ, фӕлӕ джимӕ мӕ Ван Гогӕй ввахсдӕр ничи. Мӕ Гоген. Вот. Эн по отдельности, конечно, это мӕнӕ раджы Ренуар, вот Жанна Самари портрет тынг мӕ зӕрдӕмӕ. Вот. Исчындӕртӕн Монет ӕддӕсдӕртӕн Руанский собор тынг сенчмӕ, фӕлӕ Ван Гог йӕ алы мазок дӕр вибрация дӕтты, ахӕм вибрация мӕ нервтӕ хаты сӕфты, настолько влияет. Вот. Гоген дӕр. Диссаджы нывгӕнӕг. Гиперреализм нӕ сӕмӕ зӕрдӕмӕ. Что вижу, то и пою, мӕнӕн нӕ сӕмӕ зӕрдӕмӕ чи куыннӕ уа. Афтӕ чи зорд чи куыннӕ уа, зорд уши двадцать никакой кусчина. Гиперреализма никакой. Ерын период мӕ кӕсыран бирӕ фӕфыдӕбон кодтон философтӕ, вот тема философтӕ. Перерыв дӕр сарӕзтон афтӕ, мӕ бон ныв кӕнын нӕ уыди, Стӕй райдыдтон та ныв кӕнынмӕ. Мӕ в основном афтӕ импрессионистический основа пайда кӕнын. Пейзаж уарзын, с натурӕйӕ фыссын. У портрет дӕр мӕн уыдис. Куыд ӕмбал, куыд адӕймаг, афтӕ ӕз нымайын, мӕнӕ хосы зӕххыл ӕввахс адӕймӕгтӕ чи сты, хӕдонӕй сӕ иу мӕнӕн. Сты аккаг адӕймаг у, ӕмбӕлтты хсӕн дӕр, адӕмы астӕу дӕр, сфӕнды хабары дӕр архайы, цӕмӕй макӕй фӕхъыг кӕна ӕмӕ макӕй зындзинады бацӕуа ӕмӕ макӕй фыдӕбон, макӕм фыдӕбон скӕна. Фӕцахуыр кодта советон дуджы, стӕй мӕнӕ ахӕм фӕсарди хӕсты рӕстӕджыты мӕнӕ 89 90 годы мӕнӕ хӕусасты йедтӕ кӕм уыдысты, иуылдӕр хам уыди, мӕ стӕй цыдӕр рӕстӕг уыди мӕ дыууӕ 2000 азы сауинаг фашист мӕ Санкт-Петербургмӕ. Уырдыгӕй бынтондӕр хордӕм рацыди сӕрӕнмӕ йӕ бинойнагимӕ. Ӕмӕ йӕ фӕнды хом Ирыстонӕн лӕггад кӕнын ӕмӕ Ирыстонӕн йӕ сӕрды йӕ хъару, йӕ тых снывонд кӕнын, цӕмӕй Ирыстонӕн рӕсугъддзинад араза хӕуи тыххӕй. Персоналон равдыстытӕн уыди иу авды бӕрц ам Хуссар Ирыстоны персоналон равдыстытӕ. Стӕй Петербургы дӕр уыди, уым дӕр равдыстытӕ уыди, иу цалдӕр хатты персоналонтӕ. Науи та хам нывгӕнджыты хсӕн мӕнӕ Шадисы, Хуссар Ирыстоны нывгӕнджыты Шадисмӕ хауы. Ӕмӕ хам мӕнӕ иумиаг равдыстытӕ кӕдон сты, хам бирӕ хатты хайад иста. Ӕмӕ Петербургы дӕр иу йӕ нывтӕ куы рахаста равдыстмӕ, уӕд-иу ӕй нымадтой, куыд мӕнӕ Хуссар Ирыстоны нывгӕнджытӕй сӕ иу рацыди ӕмӕ иу ын афтӕ истой се хсӕнады мидӕг. Петербургы Союз художников Петербурга ахӕм дӕр у уыдоны уӕнг. Хой шагай нывгӕнӕг у мӕнмӕ хуыз, цвет, пластика, динамика шӕдӕриддӕр аивадмӕ уыдон чувствовать кӕны ӕрдзон мӕнӕ зӕрдӕйӕ, миддунейӕ. Мӕнӕ хуысауӕй лӕвӕрд куыд вӕййын байдайы, афтӕ сахатйӕ. Ӕмӕ йӕ куыстытӕ сты исӕн философский философон направлени, исӕн мӕнӕ нӕхи ирон тематикӕмӕ сюжеттыл. Нӕ хатын ӕз, мӕн ничи ӕрсадыди. Ezek равзӕрстон уыдис мӕ фадат алыгъуызон куыстытӕ дӕр. Алыгъуызон мӕнӕ хсӕв мулк хуыйны ирон ӕмӕ мулк дӕр ӕмӕ алцы дӕр уыдаид ахӕм тыд, фӕлӕ дзы уӕддӕр аивад аивад фыццаг у, стӕй иннӕтӕ та сты дыккаг афтӕ. Мӕ бирӕ фӕхъуыды кӕны, цы у амонд, счастлив, счастье ссу, ме рахатыдтӕн ссу счастье. Фӕндаг Лӕппу мын ис. Ис мын, мӕ лӕппу стыр. Уый дӕр ардӕм ссыдис. Краснодары фӕсис это милицейский университет, мӕ нам следователь кусы управление. Тынг талантливый уыдис ныв кӕнын, мӕ фӕлӕ нӕ равзӕрста. Мӕ мӕн тынг фӕндыди, фӕлӕ нӕ равзӕрста. Куы того бездор уӕд, уӕд нӕ, фӕлӕ уыди тынг композици, тынг чувствовать кодта цвет. Мӕм уыди вкус тынг хорз. Нывгӕнӕджы куыст хъӕздыг кӕны адӕймаджы миддуне, сӕры райгуырын кӕны ӕвӕрццаг хъуыдытӕ, зӕрдӕйы взӕрын кӕны ирд тӕлмӕнтӕ. Рудольф хауы ахӕм адӕммӕ, кӕцытӕ хайджын сты ӕппӕт уыцы миниуджытӕй. Йӕ аивадӕй рухс кӕны йӕ алыварсуӕвӕг адӕмы цард. Мӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц, цӕмӕй кӕддӕриддӕр райгонд уа йӕ куыст мӕ йӕ цардӕй. Кӕд ӕрӕвзӕрстай, уӕд ыл кӕронмӕ зӕгъын хъӕуы. Зындзинӕдтӕ алы профессийӕ дӕр вӕййын байдайы. Фӕлӕ алы моменты дӕр адӕймаг схизын байдайы. Мӕ дӕ хими, дӕ удыгъӕды мидӕг хъуамӕ ёстых равзарын кӕна ӕмӕ дзы схиза уыщетай. Кризис талхат дӕр уыдысты. Кризистӕ ӕмӕ финансовый теттӕ нӕ, фӕлӕ аивад у вечный. Én akadémia дӕр фӕсид, ну и что? Тыхтӕм куыннӕ мидӕгӕй куы амӕлай. Не стӕф кӕнджынис.